Ayan, ayan. Hala, gupahan niya. Oy. Pampaha. Sa birthday girl. Dali na, ibutang na sa platito. Dali na. Sige na, Fritz, bigay mo. Ato. Katupikas. Okay. Ayan, birthday girl. Kasama na ang Merry Christmas! Christmas, ano. Merry Birthday and Christmas celebration in one. Kaya Kasi pala, natumba. oy. O, diba? That's Akin mine. yan, maliit na. Ay, Bakit maliit sa'yo? Eh, di ba? Ako ang gumawa, hindi maliit sa akin. Oh, Asahin gawa ko sa niya lunch yan, yun. homemade. Ano yan, Day? Yung Ano ba Ano? tawag, Ana, dito? Chiffon. strawberry chiffon. Strawberry Chiffon. cake. Oh, malaki sa'yo. Strawberry cake. Kasi, girls ka. Iyo, kananda ko ako, Kananda ko, Jud. Ug tumoy. Dako og tumoy. ano